guys, aku udah mau di dalam kabel tuh dalamnya tuh kayak gini guys. Ini kabel LAN cat 5. Oke, ini yang mau lihat silakan boleh ke depan. Putih oren-oren. Kalau seandainya kabelnya itu mentok sampai ujung, maka di sini nanti akan kelihatan kuningannya. Pakainya gimana? Tembaganya akan kelihatan di sini, di bagian ini ya. Jadi di kepalanya kelihatan ada titik kuning. Nah, berarti kabelnya udah mentok sampai di ujung. Dan pastikan semua kabelnya itu mentok. Kenapa? Karena nanti di sini, Gua kepanjangan ya. Ini kan sebetulnya akan ngejepit kabel di bagian atasnya yang warna kuningan di konektor. Kita akan ngejepit ke bawah, akan nusuk. Jadi nancep dia. Kalau misalnya nggak sampai ujung, yang terjadi apa? Bisa jadi nggak nancep, atau yang nancep itu berapa? Efeknya apa? Yang pertama konektivitasnya juga ikut menurun. Jadi sebisa mungkin seperti itu. Lalu di sini kabel bagian luarnya, ya, ini kan masuk sampai di sini ya, ya kan? Nah, nanti akan ada penjepit kabel luarnya, bentuknya segitiga. Jadi kalau kalian RG-nya belum diklimpin, pada bagian kepala ini, kepala RG, nggak ada segitiganya kan? Di dalam. Beda sama ini. Ini ada kayak segitiga. Ini nggak ada. Kenapa? Karena di bagian yang ini akan tertekan dan itu fungsinya sebagai pengunci. Jadi di sini ada buat buat kunciannya. Ini ya. Oke, ini saya kasih dulu ya. Putih hijau biru. Kalau energinya dijaga baik-baik ya, jangan sampai hilang, apalagi ngambil temennya. Kok dia muter-muter ya? Dia muter-muter sih gak bisa rapi dibantuin. Disusun. Tetap. Yang penting rata. Kalau miring ataupun kayak serong itu nggak apa-apa, yang penting rata. Oh, ini udah kan? Sudah. Gue gunting dulu aja ini. Tiga materan. Dia susah banget sih, nggak mau. Punya gue nggak mau. Gue lurus-lurusin dulu. Pulang. Nah, nanti gue kasih masukin. Panjang banget. Ya. Itu nih coklat Nanti gue potong. balik ya. Ini dia jadi. Harusnya putih coklat. Balik. Yang ini masih ruwet. Hijau. Kurang pendek dalamnya karena bagian abu-abunya nggak masuk. Tapi nggak apa-apa, coba dulu aja. Namanya belajar. Nyala dulu juga nggak apa-apa. Ya kayak gitu. Jadi di belakang ini anggaplah ini kayak bagian rambutnya, ini di bagian belakang. Terbalik gak ya gue mas? Balik.
putih oren-oren, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat. Oke, silakan dibuat misalnya kalian nanti hasilnya akan kita evaluasi. Saya ambil ini dulu ya. Ini gue takut banget dah. Segimana? Motong Suka biru sih. Lubna, tolong potongin ini. Ada krimnya. Lepas aja. Potong yang mana? Putih ini. Kok dia nggak mau lurus ya? Pas banget gua. Kesana please, jangan deket-deket. Putih hijau dulu. Bisikan. Hah? Birunya kok di... punya gua rata nggak sih? Ya, berketek lagi. Astaga. Karena gue waktu itu begini. Kok makin panjang ya, Nah? Ini nggak mau pas dia kan udah putih oren-oren. Putih hijau, biru. Terus si putih birunya kok diikutin? Dia nggak mau tuh ininya, iya udah diurut, dia nggak mau ininya tuh di bawahnya dia begini. Beda sama yang ini tuh. Yang ini udah disusun. Yang terus dua ini. Ini kebalik ya? Kebalik. Enggak, tapi kebalik kan, putih oren di kanan. Putih oren di kiri. Oh iya. Iya. Gue pendek banget gak sih? Oke, yang sudah di-crimping boleh ke depan, tangannya tes. Tiga. Coba deh cek. Ayo, lanjut, saya pun lanjut. Sampai gak karuan. Terus gimana? Kamu rapiin. Kita sih gimana? Lalu ini udah dipotong. Mau dong. Nah, iya sepupu kamu itu. Ayo lo Rif. Nggak mau dia dipotong. Ada kuning nih gue di kolong. Ini di mana nih? Mau. Di sini atau di sini? Di sini. Sini. Segimana? Coba kasih lo. Ini segimana? Ini cukup gak? Sepupu kamu. Iya, coba. Coba kurang. Takut kependekan. Nah, iya sebetulnya. Lomba jangan mundur agak nekat gitu. Sombong banget sih. Kabel gua konektor. Terima. Udah belum sih? Nggak bunyi. Ada yang udah selesai? Capek banget. Yang mana?
Bagus. Ini rata kan ya? Aku nggak mau ya. Tapi kalau bawahnya kayak begini gimana? Harus rapi banget ya ininya bawahnya ya. Bawahnya yang kayak gini ini harus rapi nggak sih? Mana lu katanya gunting? Ini nggak rata ya? Mana sel gunting? Yang waktu itu ya? Ini apa nih darah? Udah, dulu. Apa? Itu nggak rata ya? Miring ya? Sampai banget. Mau. Takutnya Mau, kepengen gue. Mau. Ini gue masukin aja. Kebalik. Oh iya. Dia mau diambil. Ih, capek banget yang ini aja dulu. Lu udah nah. Pada cepet banget ya. Oke. Sudah. Iya, orang udah Dulu ya. Balik sabar. pendek kan ya? Kalau enggak. Ini miring gak ya? Oh iya, ini nyala. Ini gimana masukinnya? Ini gini. Jadi nggak masuk aja Ih, jadi nggak masuk. Lu udah nyala. Ini kepanjangan nggak? Ini kepanjangan nggak? Itu nggak rata ya? Lu tapi bisa dilepas nggak? Bisa dilepas nggak? Enggak, sebelum dicapakin gitu. Bisa bisa. Coba ya. Ini Ini bener nggak kan bisa ya? ya? Nggak rata. Rata gak sih? Mana punya lu Din? Rata. Emang ini sama sih? Coba dah ya. Arahnya kayak gini. Kayak gini apa gini? Yang Iya. jomblo. Orang mau lurusin dulu. Aduh ya Allah. Putar balik.
hijau biru kan? Iya. Terima ntar nggak masuk lagi, awas. Dia mau begini lagi. Yang ininya Dia juga. nggak mau. Apa ini juga? Nah, akan saya ini. Ih, capek banget ya. Lu nanya apa motor Paji siapa nah? Motor Paji siapa? Kata Paji siapa? Hah? Berarti lu potong kan? Pegel banget tangannya. Ini nih. Suka begitu sampai oke, tadi mana? Yang bukan sampai hilang. Coklat kan ya? Bisa. Kir. Udah sampai bentuk dari sini. Satu mati, tiga mati. Ini belum. Satu mati. Tiganya mati. Tadi sama tiga nggak bisa ya? Kasian banget sih lu kosong. Nih, Udah masuk. udah masuk kan? Udah. Anjay. Udah tak. Depan belakang. Iya. Ayolah. Mata gue galau banget. Oh, ini 17 menit ya?